Ces nyob zoo cov kwv tij phooj ywg, peb cov niam cov txiv, peb cov kwv tij niam txiv, tias tej phooj tej ywg, peb cov kwv tij Hmoob. Tseem ceeb mas yog peb hnub no wb yuav los tham txog peb txoj uas kev xwb thwm, kev ntseeg los ntawm uas xav xab nam, kev ntseeg los ntawm kev poj koob yawm txwv los ntawm txhua txhua haiv neeg txoj kev coj. Mas sawv daws yeej tham los lawm tab sis mas kuv ntsia sawv daws yeej uas hais tsis tau raug li qhov uas yus lub siab nyiam tiag tiag. Kuj tsis yog hais tias yuav thuam ib qho uas hais tias kev ntseeg yam no tsis zoo, kev ntseeg yam tod tsis zoo. Mas hu ua kev ntseeg no mas no na yog hu ua kev ntseeg, kev ntseeg hauj sam, ntseeg ua poj koob yawm txwv, ntseeg Vajtswv no los txhua yam kev ntseeg no los yeej zoo tag nrho, tab sis mas cov yam no mas nws muaj nws kev ntseeg nyob rau txhua txhua haiv neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Mas yam no yog luag haiv neeg no txoj kev ntseeg lawm. Hnub no kuv muab kuv yam no tso tseg kuv mus ntseeg luag yam ntawd yeej zoo kawg, tab sis mas yog tus tsis nkag siab xwb os, yog tus nkag siab, yam ntawd yeej zoo npaum li ntawd ntag. Tab sis mas koj qhov koj muab thwm tha mab da, koj qhov koj muab thwm pes leeb tha mab da koj muab tso pov tseg. Peb Hmoob kev coj no mas tos peb Hmoob no nws cia li kaj ceb kaj cai cia li ua dau ua dib tsis tseem ceeb li lawm. Tos ho tsis vam meej li luag lwm haiv neeg, tsis muaj teb muaj chaw li luag mas yog vim txoj kev ua dau ua dig. Txoj kev ntseeg no mas nws tsis, nws tus cai kav meej uas nws poj koob yawm txwv luag tias koj xwb xaim ntawm koj, koj txoj kev ntseeg ntawm koj ntawd koj thwm pes leeb tha mab da, ces koj muab tso pov tseg ces koj mus ntseeg luag yam tod. Yam tod nws mus ntseeg no nws tsis paub nws qhuas zoo no, yeej zoo kawg tab sis mas luag tsev neeg ntawd mas luag ib txwm ntseeg li ntawd los lawm os, mas tus cai kav meej no mas txhawb nqa luag tsev neeg ntawd los. Koj lam mus ntseeg li lawv yeej tau thiab tab sis mas yog piv li hais tias koj yog ib tug neeg uas yog dab neeb tsis tshoj koj es koj cia lam mus kawm neeb mus ua, koj yeej mus dawm tsis tau cov teeb meem loj loj nyob rau hauv dab teb. Thiab thaum koj uas luag tias, luag hais tias hluav taws kub tuaj no yuav ti koj daim teb no na, thaum ntawd koj hu ntuj koj fiv yeem, yeem yeej tsis pab. Tus neeg uas nws tsis, ib yam tias tsis yog uas kev lub ntuj tshoj no na, ntuj teej ntuj teej tiag tiag os. Ntuj teej mas ntuj teej tiag tiag, ua txoj kev ntseeg no na. Mas peb Hmoob mas cia ua dau ua dig, tus yuav mus ntseeg haiv neeg ntawd txoj cai, ntseeg nws kev hauj sam los yeej cia li mus lawm. Tus yuav mus ntseeg tus uas tod tus cai kev ntseeg hauv Vajtswv no los nws pheej thwm hais tias ntseeg Vajtswv no mas nws yog ntseeg ntuj mas nws zoo kawg lawm, tab sis mas peb Hmoob yog tus nkag siab mas ua ntej tshaj plaws koj peb leej twg los yeej nyob qab tswj hwm ntawm lub ntuj xwb na, yeej tsis hla dhau li. Leej twg tseem yuav nyob hauv lub qab ntuj, leej twg tseem yuav keej npaum li cas no los yeej hla tsis dhau txoj cai kav meej, tus cai kav meej uas luag tias txoj kev xwb thwm na. Koj tseem yuav keej tshaj lij npaum li cas los txoj kev ntseeg koj yuav hla tsis dhau. Yeej yuav tsum yog koj tseem khav dhau plaws txoj cai ntawd lawm, muaj ib hnub twg koj yuav vim yuav kam ib hnub twg thiab. Qhov no cov poj yawm txwv koob lawv hais los kuv ntseeg tau no, qhov no mas kuv ib tug nyiam nyiam kev tshawb fawb tias ua kev ntseeg los ntawm txoj cai kav meej ntawm txhua txhua haiv neeg lawv cov thiaj li lawv txhua haiv neeg kev hauj sam kev uas ntawd mas yus tsis tau mus ntseeg kev Vajtswv os, mus rau lwm yam ntawd na. Yus ntseeg li kev cai peb Hmoob poj koob yawm txwv, yus xwb xaim luag tias lub ntuj tsim noob neej, yog xwb xa xwb cau los mus. Hmoob tos Hmoob tsis ciaj nom ciaj tswv los Hmoob kev ntseeg ntawm Hmoob xwb cau ntawm Hmoob xwb tus cai kav meej tus kev cai dab qhuas ntawm Hmoob. Koj txawm tias tsis paub ua dab tsi no koj niam koj txiv koj yuav tsum teev hawm nws, thov nws tas muaj qhab tos no, Thov nws tas ces koj los tshem tej teeb meem no txhua tsav txhua yam thiab koj los mus hawm leej twg los yeej muaj cov lus zoo zoo li ntawd thiab na. Hais tej lus nyiaj lus kub lus zoo zoo mus thov txog tej niam tej txiv, mus rau yus pog yus yawg tu, yus pog yus yawg yus niam yus txiv tus muab txoj sia rau yus ntawd thiaj muaj nuj nqis. Dhau qhov ntawd mas mam hawm txog uas tus niam txiv huab tais ntuj. Muaj qhab tom na, Hmoob mas Hmoob nws tsis nkag siab qhov ntawd li no. Mas nws tsis txawj ua raws qhab tom no ces nws cia li mus thwm lub thas mas das ces hla pais mus hnov luag hais luag cov lub tod zoo zoo ces mus qaug quav, mus qaug quav ces o cov no muab yus qhov thwm pes thas mas das ces mus ntseeg qhov tod lauj. Ces koj tsis thwm koj qhov ces koj caj koj ceg koj xwab xais ntawm koj ntawd koj tsis thwm lawm ces nws kuj tsis thwj koj li ces koj cia li plam plam ces qhov ntawd tsis tshoj los rau koj yuav tshwm ua tub txawj ntxhais ntse yuav tshwm nom tshwm tswv lawm. Qhov tod piv li hais tias hnub no kuv muab kuv niam kuv txiv no tso pov tseg, kuv tuaj muab koj ua niam ua txiv no. Luag hais tias muab nyiaj txiag yuav tsis tau ua niam txiv, kuv tseem muab koj ua niam ua txiv no yeej zoo kawg, koj yeej hlub kawg los yeej tshuav ib qho tab sis ua li luag hais qhov ntawd. Mas tom peb cov pog cov yawg lawv hais tias tom Hmoob tsis ciaj nom ciaj tswv tsis tsheej yuav muaj teb chaws li luag li haiv neeg no mas lub ntuj nyob saum lub ntuj muaj qhov muag kawg, nej ua plug plig dhau na. Nej ua dau ua dig nej haiv neeg no na, tus yuav ntseeg li cas los ntseeg, tus yuav mus ua li cas los ua, tsis muaj npeb, tsis muaj xub li ne. Koj ntsia luag lwm haiv neeg luag tsis ua li ntawd ne. Hnub no koj tseem ua li uas hluas tim thaj yog hais hnub no yus muab quav saib zoo dua hnyuv. Hnub no koj muab koj qhov tso pov tseg, koj mus thwj qhov tod, tab sis mas qhov tod no yeej zoo kawg, tab sis mas yog qhov tod mas zoo rau luag ib txwm no luag caj ceg ntawd luag yeej teev hawm li ntawd, luag yog luag kab li kev cai li ntawd tuaj. Tab sis koj mus hnov luag kab li kev cai zoo zoo no ces koj mus qaug nws quav, ces koj muab koj qhov tsis thwm. Ces koj qhov no mas yog lub ntuj teej ntuj teej tsim noob neej yav thaum ub mas luag tsim Hmoob tsim poj kej txiv koob tag mas tsim mam li mus hu txog rau niam nkauj hnub nraug hli. Yog ob lub, ntawd yog ob lub uas teeb ci ntsaj rau peb leej tib neeg nyob rau ntiaj teb os. Koj mus hu txog cov no mas mam hu txog rau ob tug niam txiv huab tais ntuj tag thiab tseem tag qhov no ces mam li hu txog rau 12 tug tij tswv, 12 tug tij tswv kav nyob rau ntiaj teb no. Lawv thiab uas lawv 12 tug tij tswv no ces muaj plaub tug ces tus loj tshaj plaws. Ib yam tias piv li peb ua tsev no mas peb yog muaj plaub ceg kaum tsev ne, ces peb yog hu plaub ceg kaum ntuj, muaj plaub tug txoov xob. Hmoob txoj cai no mas khev tshaj plaws os, yog thaum uas piv li hais tias lub ntuj teej ntuj tso tau ib tug, tshoj los tau ib tug neeg twg yog nws mob neeb na, tus ntawd yog ntuj teej os, nws los kawm neeb, nws coj kev cai txhua yam lawm mas yog nws kawm tau nws siv tau txhua yam lawm mas nws hu tau khev tshaj plaws. Nws hu ntuj los ntuj pab os. Thaum uas luag tias hluav taws dim tuaj yuav kub vaj kub tsev no nws tib lub yeem nws hu txog ntawd mas cua thim tag nrho. Hmoob mas Hmoob khev tshaj plaws thiab hu tias thaum uas muaj ib qho teeb meem li cas luag twm kev lawm lawv hu txheev txog xob no xob tua tam sim ntag. Hmoob mas Hmoob yeej muaj qhov kev khev no tab sis mas nws tsis thwm lawm. Tab sis yog koj tsis, cia ua tag kis no. Yog li mas lawv yij lawv tseem ua cov no thiab ces cia tag kis no. Li ntawd, hnub no mas wb yuav los tham txog tus cai kav meej no, Hmoob mas Hmoob yuav tau hloov pauv qhov no. Koj tsis hloov pauv qhov no ces koj txawm ntseeg yam tod txawm zoo npaum li cas no los yeej koj xwab xaim xwab caub ntawm koj tsis tshwm los li na, koj tsis thwm nws los ces nws tsis thwj koj li thiab ces ua tus plis yais mus thuaj teb chaws tsis muaj, tsis muaj ib tug xiab caub xiab nais qhov twg los ntawm koj haiv neeg, vim koj tus cai kav meej ntawm koj ntawd tsis thwm koj lawm ne. Yij lawv ua plig no. Yij Vam Yeej los, neb ib plag muab mam tuaj. Ua koj ua ntej mas. Tua piv kiag seb nws hu yom. Ces Hmoob no mas nws tsis txawj ua dab ua qhua dab tsi los koj yuav tsum teev hawm hu koj niam koj, hu koj niam koj txiv, yog tseem nyob ces hu kiag yus yawg. Vim tias peb kawm tus cai kav meej, peb kawm ua txuj lus mem no mas yog kev ntseeg los ntawm poj koob yawm txwv na. Koj twb nrhiav ua kom zoo txog 9 xya 9 10 tiam no cas koj twb tsis thwm, lawv twb niaj hnub nim no ib co tij lawv tseem hais tias yus tsis muaj cai yuav ua rau yus yawg lawm, hu yus yawg lawm, hu yus txiv xwb no. Ua li ntawd koj mus nrhiav looj mem dab tsi rau yus yawg yuav kom nrhiav tus looj mem zoo mus txog npaum ub npaum no tiam dab tsi? Siab xav mas txoj kev ntseeg no tos Hmoob plus plis no, Hmoob zoo li ntawd ne, koj ntsia luag haiv neeg ne, piv li hais tias haiv neeg uas luag muaj teb muaj chaw, luag lub taub hau nom uas luag lo rau ntawm daim nyiaj no na, pes tsawg tiam los mas tus ntawd muaj nuj nqis mus tag ib tiam, mus tag uas ib txhiab ib txhis. Tus ntawd mas yog tus xiab xaim xiab caub, tus muaj nuj nqis, tus ntawd tus ntuj teej tiag tiag los rau luag haiv neeg ntawd. Luag thwj tus ntawd loj npaum li cas muaj nuj nqis mus thuaj teb thuaj chaw. Mas qhov ntawd thiaj li yuav txhawb tau luag haiv neeg no mus tsheej tau ib haiv neeg tiag tiag, muaj teb muaj chaw tiag tiag. Ho koj ces thwm pes tham ma das ne. Yog leej twg tsis thwm tus xiab caub no ces tsev neeg no, tus xiab caub tus ntuj teej ntawd nws tsis fam los rau koj haiv neeg ntawd tshwm tub txawj tub ntse lawm. Yuav ua dau ua dib tsis muaj tus txawj tus ntse lawm. Mas hu ua txoj kev ntseeg txhua yam nyob rau lub qab ntuj no mas nyias tsum ntseeg nyias tus cai kav meej. Nyias tsum ntseeg nyias tus cai kav meej uas lub ntuj tso nws los, nyias muaj nyias haiv neeg, nyias muaj nyias kev dab kev qhua, kev teev kev hawm. Tab sis koj qhov koj thwm tham ma das no ces koj tsis thwm nws ces nws tsis thwm koj ces cov koj cov poj yawm txwv koob uas yuav fam rau koj no ces nws tu siab tag lawm. Koj tias koj muab lawb mus nrog cov no nyob lawm, mus nyob rau qhov no lawm no ces mas qhov no yog lo lus hais kom zoo siab thiab, nws tsis yog lawm. Qhov no mas luag tus tod tus cai no zoo tshaj no los yeej zoo rau luag lawm. Koj piv li hais tias tus ntawd zoo tshaj los tsis yog koj niam koj txiv na, tus zoo tsis yog yus niam yus txiv na, koj cia li lam mus muab nws ua niam ua txiv zoo kawg los yeej tshuav tab sis. Mas qhov no mas nej twg nkag siab tob tob li no mas thiaj li uas tswj tau nws tus cai kav meej, nws txoj kev ntseeg, nws tus kev cai, kab li kev cai ntawm nws tus kheej. Peb Hmoob no mas nws yog hu txog yus poj yawm txwv koob, yus hawm txog yus niam yus txiv tag, hawm nkauj hnub nraug hli, hawm niam txiv huab tais ntuj tag ces plaub 12 tug tij tswv, peb Hmoob kev ntseeg na, 12 tug tij tswv ntawd. Mas 12 tug tij tswv no mas yog hauv ntiaj teb no, niam txiv huab tais ntuj yog ob tug tswj kav saud. Txhua haiv neeg txhua yam kev ntseeg no mas yeej hla tsis dhau lub ntuj. Leej twg ua yam twg los yuav tsum tau ncaj ncees xab xwb npus lis xuv mas thiaj li yuav poob ntawm lub ntuj. Leej twg txawm keej npaum li cas los txhob tuam yim tias kuv keej lawm kuv ua cas los tau. Muaj ib lub ntuj txov koj lawm, thaum ntawd koj yuav plam txhua yam thiab. Mas kev ntseeg mas leej twg keej npaum li cas los yuav tsum tau xiab thwm qhov no, qhov no mas thiaj coj tau yus lub siab tu mus ua ib tug neeg zoo. Yog koj thwm hais tias kuv keej npaum li cas no los kuv cia li ua plhom mloj ua tuam yim mus kom dhau plaws no los yuav muaj ib tug neeg ua txim rau koj, koj yuav muaj kam npe ib hnub twg. Qhov no mas yog wb tham mus txog txoj kev cai ntseeg, txoj kev ntseeg ntawm txhua haiv neeg, neeg txoj kab li kev cai ntawd. Yog hais tias leej twg tsis thwj tej no lawm ces thwm hais tias tus neeg ntawd yuav ua tsis tau ib tug neeg zoo lawm, thiab uas nyias tso tseg nyias kev ntseeg lawm ces tus ntawd nws yuav plam xiab xaim, plam xiab caub xiab nais xiab uas tsis muaj uas lab viaj li luag haiv neeg lawm. Rau qhov tias koj muab koj cov Neeg tso pov tseg koj mus tseg rau tsov no ces koj tsis muaj nuj nqis lawm. Koj muab thwm hais tias qhov no tsis zoo, qhov tod zoo tshaj plaws. Koj muab thwm hais tias yog piv li hais tias kuv no tsis txawj neeb na yom, tsis yog ntuj tso kuv los ua neeb, mus coj yam dab neeb ntawd kuv lam mus kawm neeb puas leej, yeej ua neeb kho ntuj hlau no li mas ua tau kawg. Tab sis hnub no ib tug neeg muab hnyav kuv mus dawm hauv dab teb mus hais tsis tau lawm, nqis tsis tau na. Thiab koj mus hais luag tsis yuav lawm. Ho hnub no kuv txoj cai zoo no kuv ib txwm ntseeg no, tab sis kuv muab tso tseg kuv muab tuaj ntseeg koj txoj ntawd no los luag kuj yaum koj los thiab kawg, yuav kawg, tab sis koj txoj cai koj zoo siab koj nyeem cov ntawd no mas koj qaug quav mus kawg, tab sis tus ntawd tsis yog ntuj tso rau koj na, tsis yog ntuj teej rau koj haiv neeg ua tus coj na, tus ntawd yog luag nab thib, luag ib txwm coj li ntawd los tus cai ntawd yuav txhawb rau tsev neeg ntawd xwb na, koj tsuas lam koom luag xwb os. Ib xyas tias yog li zaum no peb sawv daws nyob nrog Nplog nyob nraum nyob no los yam peb sawv daws ua kwv tij yom, tab sis mas yog leej twg mus ua tus vauv yuav Nplog tus ntxhais lawm, lawv coob npaum li cas los li tus vauv no yog Hmoob lawm. Ces nws mus zoo li ntawd lawm. Mus zoo li ntawd lawm. Ces yus yog Hmoob mas yuav tsum ntseeg raws li yus kev cai Hmoob. Ntseeg raws li ntawd mas koj poj yawm txwv koob los koj xiab xaim los yog koj ua lub ntuj tus tsim noob neej, tus txwv koob uas luag tias tus tsim noob neej ntawd thiaj yuav fam los rau koj. Piv li hais tias tus uas caub xwv zoo li Thaib no yog tseem cov tom qab tom ntsis no mas nws los ua nom no tsuas lam los tswj lawm xwb os, nws tsis muaj cai tias yuav mus nyob ntawm lub ntsej muag es mus lo daim nyiaj li uas tus caub xwv no luag mus xab dees luag mus kheej kham ib yam dab tsi los luag yeej tsis tso luag tus caub xwv no. Kev muaj yeej no lawv ua no mas lawv tseem, lawv yeej ib qho dab tsi no los lawv yeej tseem muab tus caub xwv coj los xab dees, daim duab no coj los xab dees hais tias kev muaj yeej peb ua txhawm rau tus no. Qhov no mas tus ntawd tseem tsom kwm koj, tseem tsom, tseem saib xyuas koj haiv neeg, yus nws haiv neeg ntawd mas nws tsis pub ua txom nyem li os, nws yuav fam tub txawj tub ntse tsis soj mus rau lub teb chaws, nws cov neeg nyob rau lub teb chaws ntawd thiaj li tsis tu cov tub txawj tub ntse, nws thiaj li tshwm sim tuaj los los mus ua tub txawj tub ntse tsis pub poob nws xwb xaim no. Qhov no mas yog ib txoj kev ntseeg, mas qhov no muab piv kiag los tso hais tias zoo li tam sim no peb haiv neeg Nplog yom, peb nyob teb chaws Los Tsuas ntawm no, thaum ub cov pog cov yawg, thaum lawv tuaj muab cov nyiaj no pauv tag nrho, ces peb cov pog cov yawg ib txhia tias, tus es thoob tsib to nrog lawm nws twb paub lawm lauj. Yus me nyuam yaus tab sis nws hais tab sis yus tsis thwm dab tsi os, tab sis zaum no yus laus li no yus mam los mus xwv xam yog li cov laus hais lawm. Tus neeg thoob tsib to nrog luag twv tau tias yog Nplog tus mas tus es ntuj teej ntuj tso los lawv muab hu tau hais tias caub xwv, caub xwv xiab xaim ntawm Nplog, mas yog tus thaum ub muaj cov nyiaj os, tab sis mas ua txoj kev ntseeg tsis sib haum ces lawv sib ua tsov ua rog ces no ua tsov ua rog tas los cov uas thiaj li hais tias yog lwm haiv neeg ces lawv tawm teb chaws os, tab sis nws mas nws tseem tias txawm no los kev tsis sib ntseeg yog ua tsov ua rog txij no lawm los yus yuav tsis tawm, nws yuav tswj nws haiv neeg na. Nws yuav mus cuag nws haiv neeg, nws yuav mus ua, rov qab mus sib tham nkag siab yuav nyob. Nws ua li no ces nws cuag li uas nws haiv neeg Nplog los kuj tsis thwm nws thiab lauj. Muab nws ua dog ua dig ces tam no nws kuj tsis thwm nws lawm ces nws kuj tsis thwm thiab. No thaum tau peb cov yawg tias ob Nplog ua li no mas phim phem no lauj, cov nyiam ua cas tas Nplog tus xiab caub, Nplog tus caub xwb Nplog yuav tsum hwm li qub na, thiaj tom ntej thiaj yuav tshwm cov tub txawj tub ntse na. Tab sis Nplog muab ua li no ces yuav phim phaj ua no koj saib nws phim phaj tiag, koj saib tam sim no peb nyob teb chaws Nplog no tsis muaj cov tub txawj tub ntse zoo li luag haiv neeg Thaib haiv neeg Suav es mus pom luag phav thab nas tau yam ntawd los yus ua tau, los ua tau ib yam li luag. Koj saib ua tsis tshwm ces no thiab tiag ne. Koj saib luag haiv neeg Thaib no luag thwm luag tus caub xwb nws pes nyaj npaum nkaus li dab tsi, luag yeej tsis muaj kam hais tias yuav muab cov tub ki cov yau no los mus ua ua lub ntsej muag es muab nws tus caub xwb ntawd tshem tawm na. Luag tsis ua li no na. No mas tsis yog tias ib qho kas mws os, no mas yog kev uas kev ntseeg no tias koj ua li no zoo, ua li no tsis zoo mas qhov no peb tshawb fawb los mus ua kev kawm xwb os. Tshawb fawb. Ces ntawm peb Hmoob no ces yog nkaus li qhov no thiab. Peb tsis thwm peb pog peb yawg peb txiv peb cov xwb caub ntawd peb tus cai kav meej ntawd ntawm peb haiv neeg ntawd ces tus cai ntawd tsis thwm peb thiab ces peb plam txhua yam thiab. Ces yog nkaus li tej los tej tus cai kav meej no mas tus tswj koj yuav mus ciaj caub ciaj nais ciaj xwb rau koj, tus cai ntawm koj na txhua txhua haiv neeg yeej muaj nyias kev ntseeg na. Mas nej tus ntseeg nej tus khov yog yog ces tus ntawd vam meej os. Ho yus ntseeg yus khov tsis yog ces yus pw plig li ub li no ces haiv neeg zoo li yus no ces yus ua plus ua plig ces yus kuj cia li ua plus plig thiab. Yus ntseeg plus plig ces yus cia li ua xab xais zoo li ntawd thiab. Mas qhov no mas yog ua ib qho kev kawm rau sawv daws, tsis yog tias yog ib qho kas mws dab tsi no, qhov no mas yog kev uas peb tshawb fawb los ntawm hais tias txoj cai kev ntseeg ntawd li luag cov teb chaws vam meej, luag muaj teb muaj chaw zoo, luag ntseeg li no luag vam meej, yog luag ntseeg li no luag vam meej, luag tsis tshuav li no luag mas vam meej muaj tub txawj tub ntse mas tshwm sim tuaj loj los mus rau luag lub teb lub chaw luag phav thab nas luag vam meej kaub kaub pais. Ho yus, yus ua li no ces yus pw plig, ua li no ces luag tias phib phaj txog rau tus, luag hais tias tus cai kav meej tus tim tswv uas saib xyuas yus, yus tus uas kab lis kev cai uas yuav txhawb yus haiv neeg. Yus poj yawm txwv koob, yus poj yawm txwv koob yus tus xiab caub ntawd koj tsis thwm koj tus xiab caub ntawm koj haiv neeg tus cai kav meej tswj koj ntawd lawm ces qhov ntawd tsis thwj koj thiab ces koj tsis zoo os. Piv li hnub nim no luag tsuas hais tias ua kuv tsev neeg no mas kuv tsuas, nws thiaj yuav lav tau kuv lub nqi taub hau na, lwm tus yuav lav tsis tau os, nws ces zoo li no. Koj, lwm tus mas tsuas yog kev phooj kev ywg sib sib hlub, wb sib hlub npaum nkaus li wb yog kwv tij xwb os, mas ua tus cai kav meej nws twb koom tsis tau nrog yus lawm thiab. Koj tsis thwm lub no ces lwm tus yeej lav tsis tau koj li lawm. Lwm tus lav tsis tau koj li thiab. Thiab koj tseem mus rau hauv no, lawv yeej nug tias tus uas tiv kiag ntawm koj na, tus kwv tij ntawm koj na, lawv hais li ntawd tiag. Ntawm qhov no ces yeej yog mus li no lawm na. Mas luag cov koj saib piv li luag neeg Thaib neeg Suav neeg Amelikas mus txhua haiv neeg cov muaj teb chaws loj no, luag tus xiab caub no mas luag nyob rawv huv daim nyiaj, luag mus txog qhov twg daim nyiaj no nyob hauv luag nab tsho, tus caub xwb ntawd mas yeej tsom kwm yeej nrog nraim ntawm lawv, lub duab ntawd mas yeej tiv tua ntawm lawv, ces lub hwj chim nyob nrog nraim ntawm lub teb chaws ntawd ces tus ntawd txawm hais tias tuag los phav tiam los lawm los tus ntawd yog ib tug xiab caub tus ntuj teej tso los ua ib tug neeg muaj hwj chim nyob rau lub teb chaws ntawd tshwm sim los mus, ces tus ntawd yuav tsom kwm tuaj loj, yuav fam tsis so los. Tos lub teb chaws ntawd muaj tshwm sim cov tub txawj ntxhais ntse los yog muaj tus cai kav meej no tsuaj ntseg no. Piv li peb neeg daum, neeg Hmoob, tso peb haiv neeg Nplog no, peb ua phiv phav li no, peb tsis tshwm cov tub txawj tub ntse zoo li luag, peb ua pw plig li no. Qhov no mas yog ib qho kev uas yuav muab tham los rau sawv daws saib ua kev kawm, nyias thwm nyias tus kab lis kev cai no mas yuav tsum saib kom muaj nuj nqis. Piv li hnub no cov daum los haj yam, kuv twb yog daum los kuv cas tsis thwm tias kuv yog daum no, kuv cas mus hais lus Nplog mas luag hais lus daum rau koj, luag yeej paub tias koj yog niag daum ej ej na, hais lus daum rau koj, koj tseem tsis nyom hav mas tias koj yog daum tuaj thiab. Qhov no daum mas daum tseem ua loj tshaj peb Hmoob thiab na. Mas peb Hmoob mas yuav tau hloov pauv qhov no, qhov peb ua peb cia li tsis ciaj haiv tsis ciaj, cia li nyob thoob ntuj no mas txawm yog peb ua pw plig li no, pw plig dhau lawm. Yuav ntseeg li cas los ntseeg zoo li tus me nyuam yaus uas yuav ua li cas los ua. Zoo ntawd ces lub ntuj nyob saud muaj niam txiv huab tais ntuj nyob saud luag ntsia ntsoov luag saib zoj koj tsev neeg no tsis txawj sib hlub luag tsis pub koj muaj teb chaws li. Luag ntsia koj yog ib co neeg tseem ceeb lawm luag hais yuav pub koj muaj kawg. Piv li koj pab me nyuam no tus ntawd dwb dwb, tus ntawd mas koj tsis ntseeg siab li, koj twb tsis tso siab rau nws mus ua ib yam hauj lwm yog tuav koj pob nyiaj thiab ne. Luag koj luag tso koj los ua ib lub teb lub chaw nyob hauv kav koj cov niam txiv pej xeem, koj yog ib co neeg muaj laj piaj. Koj txoj cai kav meej ntawm koj no koj kav yog koj xiab xais yog koj li. Piv li luag tus chij no mas yog luag nav thwm luag tus chij, luag tsa rau luag lub teb chaws ntawd, tus ntawd yog tus cai uas txheej txheem kav meej ntawm luag haiv neeg ntawd lub chim, kev xiab thwm ntawm luag. Ho peb Hmoob no kev xiab thwm tsis muaj ne, qhov no mas yog qhov uas yuav los mus qhuab qhia kev ntseeg tau txhua yam. Tsis yog tias yuav thuam tus tod li thuam tus pem li tias txoj kev ntseeg tsis zoo, zoo kawg nkaus, tab sis mas yog lub ntuj tso lub hwj chim ntawd los rau haiv neeg ntawd lawm, nws tuav tus cai ntawd zoo heev rau nws. Koj muab koj qhov tso tseg koj mus nrog nws tuav nws qhov ntawd los yeej zoo, luag tsis hais dab tsi. Koj yeej mus hnov cov lus zoo zoo no mas koj mus hais nws cov lus no ces zoo koj lub siab lawm ces koj cia li yuav li ntawd xwb, tab sis mas koj muab koj qhov tso pov tseg. Hnub no luag hais tias yus tus kheej no yus tsis hlub lawm, yus mus hlub nws tus kheej ib yam tias yus muab quav saib zoo dua hnyuv li luag ib hais na, muab quav saib zoo dua hnyuv lawm. Qhov no mas yus niam yus txiv poj yawm txiv koob es tus yuav txhawb xiab xaim tub txawj tub ntse los fam los rau koj tsev neeg kom koj vam meej, koj muab pov tseg tag huv koj tsis thwj li lawm. Koj tso pov tseg koj mus tod. Koj hais tias niam txiv mas mus puag saud lawm tab sis ib txwm ib los koj pog koob yawg koob koj tsis tau muab, nws tsis tau kav txoj cai kav meej no. Hnub no koj muab qhov no lawb tag huv koj, koj nyuam qhuav mus nyob puag saud lawm tab sis mas qhov ntawd yog koj lo lus hais kom zoo siab xwb os. Tus cai kav meej no tsis thwj koj na. Piv li tias kuv muab kuv niam kuv txiv tso pov tseg, kuv mus muab nws tus tod hu ua niam ua txiv lawm, yeej hu tau kawg yus lo lus hu na. Tab sis kev hlub no puas yuav npaum li tus muab txoj sia rau koj na. Tab mas tshuav nqe lus tias zoo li uas peb tus Hmoob no mus ua vauv Nplog no tias txawm yuav yog tias hlub npaum li cas tus no nws yog Hmoob no na tshuav lo ntawd. Yeej yog li ntawd no, mas qhov uas yuav tshwm xiab xaim tshwm ua ib tug cai kav meej tseem ceeb, yuav tshwm ua ib haiv neeg tseem ceeb no mas yuav yog neeg muaj laj piaj. Peb Hmoob no mas yog zoo li no na mas tham rau peb tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yuav tau hloov pauv txoj kev coj. Txawm mus coj yam twg li yeej zoo kawg tab sis mas yam ntawd yam zoo zoo no yog luag hais tias tus zoo zoo no luag neeg a, tus ntawd tsis zoo no los yog yus neeg, tab sis mas txhua yam txhua tsav no koj qhov koj ntseeg ntawd vim koj tsis xiab thwm xwb, koj xiab thwm leej twg los yeej yuav qhov zoo zoo xwb, tab sis peb Hmoob muaj qhab tos no, peb hawm niam hawm txiv, hawm yus pog yus yawg tag, peb hawm txog niam nkauj hnub nraug hli uas tus muaj lub hnub qub ci ntsa rau peb ua neej nyob rau ntiaj teb, tas peb hawm txog ob niam txiv huab tais ntuj, tas mas peb hawm 12 tus tij tswv, peb nyob ntiaj teb no muaj 12 tus tsiaj kav li, peb hawm txog 12 tus tij tswv ntawd, mas peb kev ntseeg kev tshawb fawb no ntawm yus pog yus yawg lawv tham los mas lawv hais li no, tab sis peb Hmoob ces nws tsis ntseeg tej no lauj. Txawm koj tsis paub dab tsi los koj yuav tsum niaj hnub yog tias ib as thiv no koj yuav tsum hlawv xyab nov koj niam koj txiv ib zaug na. Yog tias koj niam koj txiv tag lub neej txoj sia lawm, koj niam txiv tseem nyob los yus nrog yus niam txiv hawm yus yawg na. Hawm yus yawg, thov txoj kev zoo ib yam li yus mus thov Vajtswv ib yam lawv mus thov thiab na, hais zoo ib yam npaum li ntawd. Tas mas peb mam mus nov hais txog rau lub, hawm txog rau lub ntuj mas nws muaj qhab tos ib yam li uas nyob rau huv tej zej zog luag tias yus hauv npab tas mas mam mus rau huv, kuj mus rau huv mws huv kheem, muaj qhab phwb tham mus zuj zus, muaj qhab tos li no, muaj kev thov kev hawm mas muaj li no, mas peb kev ntseeg mas yam ntawd thiaj yuav thwj peb thiaj yuav txhawb rau peb. Yam tod nws yog luag li, koj mus ntseeg luag, yam ntawd tsis thwj koj na. Yam ntawd na kev tias qhov tom luag no peb ntseeg li peb qhov, nyob li peb nyob rau Nplog teb yom na, mas peb tus uas coj na yom, ces yog li peb yoog li ntawm Nplog peb yog kwv yog tij mas peb sib yoog ntawm kwv tij kom huv huv. Tus tod mas ib yam peb ua neeg nyob mas ua tau phooj tau ywg nrog txhua txhua haiv neeg os, kev phooj kev ywg no mas ua tau los koj nyob ua ib yim ua ib tug neeg na koj tsis muaj phooj muaj ywg tsis muaj nuj nqis tsis tseem ceeb dab tsi thiab os. Kev sib pab yog kev phooj kev ywg, ho kev xwb thwm no yog kev uas ntseeg yus tus cai kav meej kom lub ntuj paub tias koj muaj txoj cai kav koj tsev neeg no na. Koj muaj koj tus cai kav meej, koj muaj kev uas poj koob yawm txwv, koj muaj noob poob noob tsa yoo li luag hais tias muaj xwb xav xwb xaim ntawm koj, mas koj tsis muaj npeb lawm ces luag thwm koj tsis muaj npeb ces luag tias cov no neeg tsis muaj npeb, tsis tau tsim nyog los mus ua qhov no. Ib yam li peb yog ib co piv tias yus yog ib tug caub kheem no yog yuav xaiv cov ntawd los ua hauj lwm nrog yus no yus ntsia tib co pus plis, tib co pus plis twb tsis muaj npeb no koj muab los ua hauj lwm puas yus txoj cai, puas yus no na, ces luag kuj tsis thwm koj lawm thiab na, mas tsis muaj leej mab lawm. Mas peb txoj kev ntseeg no mas yog thwm ib leej twg xav tau li no mas thiaj li yog na. Yog hais tias nej thwm hais tias, peb Hmoob ib txhia hnub no nej tsis nkag siab mas nej nco qhuas tias qhov ntawd yog dab ntxwg nyoog no, qhov ntawd yog dab ntxwg nyoog no mas tsis yog li ntawd. Leej twg ua neeg nyob suav txij tus muaj txoj sia nyuag kab nyuag ntsaum huv tib si mus los yeej nyob qab tswj hwm ntawm lub ntuj, yeej yuav tus cai kav meej kev ntseeg kom ua zoo. Koj zoo no ces lub ntuj tsom kwm pov hwm koj. Koj pog koj yawg lawv yuav ua txawm tuag pes tsawg tiam los nws xwb xaim nws lub hwj chim no tseem nyob nrog nraim ntawm koj, mas qhov ntawd thiaj li yuav tshwm sim rau koj. Yeej yog, rau qhov tias peb tsev neeg Hmoob no ces lub xeem no mas muab txis los mus rau tej me tub me nyuam kev sib ntxoj sib thuv, tab sis mas yog tib tsev Hmoob xwb. Koj ntsia cov uas nws hawm nws cov huab tais zoo zoo, cov ntawd mas nws ho kheev tshwm cov saub es nws leej leej na, tshwm cov saub cov neeg paub ntuj sia leej leej na. Xws li peb cov pog cov yawg thaud yus me nyuam yaus tsis paub tab sis lawv hais tus Caub Xus Ib Nplog no yog ib tug uas paub ntuj sia paub, nws xam mas hu tau zaj na. Cov uas zoo no mas tseem yog ntuj teej ntuj tso los kav koj tsev neeg ces os. Yog tias koj tsev neeg twg tsis thwj piv li hnub no yus tsis hlub yus niam yus iv lawm ces yus kam npe nyob rau ntawm yus, cia li tsis, yus tsis zoo dab tsi yus txawm ua neej los yeej tsis txog twg. Yeej zoo li ntawd thiab os. Tus ntawd yog ib tug uas tshwm sim lub ntuj tso los ua rau koj, tus yog nkaus li yus niam yus txiv tus ntawd ruam ruam piav tes thiab los yog tus muab txoj sia rau koj lawm, koj tau thwm nws no na. Nws txawm ua txhaum luaj ntuj no los peb tau zam txim rau tus ntawd yog yus iv. Zoo li ntawd na, mas koj saib nws tus ua phiv phav li no.